Tus no yog nom, tus no nom tua. Ntsis ua hneev lem rov qab los rau tau cov hneev coob coob. Ua twg lawm? Tên ở dưới à? Hả, tên đây này, chín đấy. Bây giờ đang là 4 rồi đấy. Chú phải cho lên một tí nữa. Như cơm ở mai cái nửa nó. Gần 20 năm không bắn đỏ mà. Tsis ya tom cà phê. Ua twg? Ua twg? Nkag. Ntsis nej cov Hmoob tsis npaum niam yau tej. Yog pab tshee. Tsam thaum es tsom tsis ncaj tab thaum nws tshee tshee cia ncaj nplho yom. Rau ntug thiab lauj. Lawv muab nws qhuas dhau, nws cia zoo siab dhau. Cas nej yuav tsis npaum niam yawg no thiab. Yeej rau lub dub dub tid kiag kiag no. Tại nhiều rượu quá run tay lắm. Thiab nws ua sawv ntsug seb puas. Xuống dưới hay lên trên? Nws yog rov qab lus ntxib peb. Yws muab nag pab cuam ntais los. Ua cas ncaj thiab. Nej cia tsis npaum li yawg ntawd tiag tiag. Nej tias tsom siab tsom siab kiag cas ncaj kiag thiab. Lawv Hmoob tsis npaum tus no. Tau tias cas ntsia tid tsis pom mus no. Xav tias puas saud. Ua niam yawg no cas mus ncaj si ncaj si lub lub dub tid. Nej tsis npaum li nom ntawd tiag yog, nws twb yog nom koj tas li. Tseg os, nkag nplho los tej. Ntsia lub tuaj lub kiv cev ncas tod los. Los xus tes tos ntawd, xus tes txhom los na. Tej no thim rov qab los tej rau zeej muag ntawd ne ntse. Ob ntees. Koj tias koj twb kuaim tso koj. Ua cov zes tij raug lub deb pub tod puas laim mus txog. Nej cia li tsis tau nyiaj noj, niag nom ho tau nyiaj noj thiab. Lau trước nào. Xe này lùi nhất này, nào là bọn Vạch là ở đây nhá. Vạch là trên. Dấm vạch nhá. Ai dấm vạch là trừ điểm. Mỗi lần ba quả nhá. 3 mét lần một. Ăn 3-0. Ai mà cứ ăn quả xa nhất là sẽ được giải đấy. Ub, puag tod mas nce ntaus tes liab xwb quab. Cái quả thứ hai. 3 mét lần ba, lần hai. Ub, cas ncaj luaj thiab. Tsom ces ib nyuag tsis muaj nyiaj giải thưởng. Tsom tsom yog. 3 mét lần ba. Pab ncaj. Xu yet biau tsis man. 6 mét lần một. Giải đấy. Giải nhì. Giải nhì đấy. Teb kuj raug mas laj. Cov tsis raug mas se kav tub lub yam ni, yam ne, cov tsis raug mas se kav tub lub yam. Xav luag dag, yuav luag npuj pliaj sub tiag ne, kuj raug mas. Xav luag dhau. Tus ncaj ncaj dhau, tus tsis ncaj mas tub lub thim thawv rau. 25 điểm rồi đấy. 6 mét lần ba. Pheej raug raug tej tso tsis ncaj kuv tsis. Ne yog, ua cas txiv laus ncaj luaj tiag li. Ib ntsis ho txog nej ho nej tsis raug. Nej mas. Laj, tus raug mas yuav mus raug ua luaj liam. Tej zaum tej no yuav tsis raug. Ne, tsis raug thiab yog. 9 mét lần ba. Koj raug tes no thiab mas chắc là giải nhất đấy. Npeeg, npeeg coj thiab mas los. Npeeg coj raug li tus li xwb los. Kuv twb ntshai tias pheej raug pheej raug no mas ntshe cov lawv qab tsis muaj siab ntaus. Tod na, lawv raug txij ob lub los. Xyov mus npuaj qhov twg. Tsis tau ua tiag tiag. Tso mas ua tiag tiag. Ua rau thiab yog. Rau nkaus lub tuaj lub pov xwm nrov zoo nyoos ua twg. Tsis pom. Muab zog, muab zog. Puas Hab Nuaj ua koom ti ua tas nyem ntag. Ntsis tias sem tso mas. Lam hais nkawd ces ntsaws. 10 điểm nhá. 6 mét là một. Los mas. Ua cas lawv cov nyaim tseem tsis lom zem npaum ne, ntau tuaj lub, teb lub tuaj lub nrov nphoov zoo nyoos xyov tes yuav raug qhov twg. 6 mét lần hai. Ai cứ ăn được 9 mét là ăn hết. Cái này mới là chuẩn đây. Nim no rog thiab tiag. 6 mét lần ba. Txiv Kuam cov txog ib zaj siav thiab. 14 này. 9 mét là một. Bây giờ ăn cái này nó mới là nhất này. 9 mét lần hai. Tes. Trúng quả nữa. Npeeg thiab lauj. Người tung không được ném lại. Theo. Thử hãy đánh thật đấy. Ua, lub tuaj lub tod peem lam lub. Lub tod lub tso kuv yog thiaj muaj zog. Lub tod ntshe laim tau kab yog yus. Cứ đánh lần lượt, lần lượt hết cả ba vòng đấy. Bây giờ đánh thật chưa? Qua, 3 mét là một nhá. Lub li tus lub hnyav os. Có người ở gần đây không tính sao. Cas lub loj ntaus lub me tsis tshua nrov mus nkuaj yom. Lub me ntaus lub loj mas yom. Cư xử nrov nphooj ntag ni. Đúng rồi. Vâng. Cái trường hợp đấy thì công nhận là vợ chồng rồi.